L'union des experts au service de votre réussite. Club Métier. Club Métier، مرحبا بكم. هذه اول Club Métier عام 2024، donc نفتتحوا بها العام الجديد باش نحكيو على métier اخر، شنو les profils نتاعو، شنو مشاكله، شنو les avantages تاعو، شنو les horizons نتاعو. قبل ساعة رحب خديجة ابو شاندي، ساقول لك bonne année. Bonne année، عايشك ياجر. انت ولا الناس اللي يسمعوا فينا الكل، ان شاء الله 2024 عام مبروك عليكم، عليك انت زاده، عليا باشا اللي في الاخراج، وعلى سليم بن عمار اللي معنا في الاخراج الرقمي، خاطر تتفرجوا فينا en live على les réseaux sociaux، notamment la page Facebook نتاع راديو Express FM. Donc معكم هاجر بوجمعه في الميكرو، ونبداو tout de suite نحكيو على un métier très particulier. فما شكون يقول لك صعيبه، ما عنده les avantages نتاعو خاطرو assez délicat، اللي هو ال métier نتاع délégué médical. Et d'ailleurs باش تفسر لي انت، خاطر فما apparemment délégué médical و délégué pharmaceutique، فما deux معناتها deux profils. Donc هو métier un peu intermédiaire ما بين les deux ولا il y a une différence؟ Donc نخليك انت je présente خديجه. Oui, alors, il y a une différence entre le délégué et le visiteur. Donc, le visiteur qui peut être pharmaceutique et le délégué بيدو. La différence est différente d'une industrie pharmaceutique à une autre ولا d'un laboratoire à un autre. فما شكون quand il prend des visiteurs، ولا l'appellation visiteur pharmaceutique ولا visiteur médical تتقال على شكون qui ne dispose pas d'un diplôme de médecin ولا de, enfin un médecin, enfin on va dire un diplôme dans la santé. Donc c'est plus un visiteur. Le visiteur ne vend pas. Le visiteur, il va visiter، معناها اسمه على جسمه، il va visiter les pharmacies ولا les cabinets de médecins pour présenter le produit، باش يحكي عليه، باش يفسروا، باش يقنع على البيعة نتاعو ويقف غادي. Le contraire, c'est que de l'autre côté, le délégué va faire la même chose, sauf que il va pouvoir vendre le produit, faire le volet pricing، يدخل في le volet commercial، يتبع la commande, il garantit aussi la satisfaction par exemple à la pharmacie ou à le médecin lui-même si il a la capacité de vendre ou de présenter le produit. D'accord, donc فما le volet commercial حاضر في les deux un petit peu. Donc بقينا فما شكون ال cursus نتاعو يكون معناها عامل médecine ولا pharmacie، وفما شكون ينجم يكون لا قاري حاجة اخرى، كيما شنو؟ كيما Ça peut être kiné, ça peut être infirmier. Généralement, à 90%, ils les prennent avec un diplôme de la santé, une santé générale. Beaucoup de kinés aujourd'hui font des réorientations pour être visiteurs pharmaceutiques ولا visiteurs médicaux. Par contre, il y a 10% quand même de profils qui ont une formation en commerce ou autre et qui arrivent à intégrer le domaine pharmaceutique et le secteur بيدو، وتلقاه il a la capacité de pouvoir comprendre le médicament, comprendre la notice نتاعو، il est capable باش يفسر، باش يقارنه d'autres produits ou باش يعطي on va dire le même rendu qu'une personne de la santé. Alors que, faut pas oublier, il y a des médicaments qu'on vend, mais il y a aussi des produits كيما les produits de santé de base اللي يتباعوا généralement في les compléments alimentaires. نلقاو aussi la partie Parapharmacie معناها تقريباً. Parapharmacie et produits pour les hôpitaux par exemple ولا pour les structures. Les sondes, حاجات qui sont plus techniques et matérielles plutôt Voilà, que le matériel, exactement. Exactement. Ouais. Donc, معناتها قلت لي kiné par exemple يعمل réorientation. Est-ce que تسمى réorientation ولا reconversion؟ مش reconversion برشا، معناتها finalement il est un petit Il est peu dans dans son le même domaine. Exactement. Il est dans son domaine. Après, علاش احنا نحكيو على reconversion؟ على خاطر كي قرا kiné, enfin, dans le mindset qu'il avait, c'était de finir et de après intégrer un cabinet ولا باش يحل cabinet نتاعو هو وحده et va travailler dans le domaine de la kinésithérapie. يلقى روحه de l'autre côté, il est en train de faire le commercial من بلاصة لبلاصة، قاعد يبيع في الدواء. Donc dans un mindset classique, oui, on appelle ça reconversion. Dans un mindset plus large, par exemple, تلقى شكون من قبل ما يبدا يقرا، il a cette ouverture d'esprit اللي يقول لك نجم نطلع kiné، كيما نجم نحل cabinet نتاعي، كيما نجم نخدم في un laboratoire pharmaceutique، كيما نجم نبيع des matériaux pour les kinésithérapeutes, les كراسي، les fauteuils نتاعهم، les produits, je peux promouvoir أنا ma propre marque, je peux développer des gels اللي هو ça, on parle pas de reconversion, on parle vraiment d'une suite logique نتاع secteur قرا فيه ويكمل فيه. Exactement، معناتها l'horizon finalement يقعد large في اي Exactement. في اي cursus تبعه. Donc اليوم. Le rôle معناتها principal نتاع délégué هو c'est de présenter un médicament اللي ما كانش معروف ولا matériel كما قلت انت et de le vendre quelque part. Bon, عنده الحق يبيع ولا ما يبيعش, est-ce que يقف معناها في بيعان les avantages والا يدخل في البيعه carrément معناها ولا شيء هذيك, ça dépend de son diplôme. Exactement, ça dépend du titre qu'il a. S'il est délégué ou s'il est visiteur. D'accord. Donc, ما بين laboratoire pharmaceutique ما بين الطبيب معناتها le lien هو délégué. هو اللي باش يعرف بالدواء, هو اللي quand on développe un médicament جديد, c'est هو qui va faire les visites. D'ailleurs, on entend parler de beaucoup de congrès pharmaceutiques اللي يجيبوا برشا طبة باش يعرفوا على دواء ولا باش يعرفوا على un principe ولا un principe puis ils vont le développer. Et c'est ce qui fait la différence entre deux ordonnances. احنا حتى si on parle de maux de tête, on a des médecins qui peuvent prescrire Panadol, d'autres qui peuvent prescrire Doliprane. Donc c'est aussi le délégué ou le visiteur qui va convaincre le médecin de prescrire tel ou tel médicament, en le convainquant bien évidemment les effets secondaires اللي ما فيهش, les produits اللي فيه, بالحاجات الباهية اللي il est développé, peut-être ça aussi avec le prix نتاعو. Et c'est comme ça qu'il va arriver à convaincre ce médecin-là de prescrire هذا الدواء مش الآخر. D'accord, mais c'est délicat finalement كان ماكش عامل médecine والا pharmacie باش تنجم معناها خاطر ça reste معناتها حاجه راهي صحه معناها نتاع الانسان. Donc اليوم شنو هما ال skills معناها وكيفاش انسان ينجم يعمل كيما قلت انت soit la réorientation, soit la reconversion ويدخل في ال domaine هذا وين يعملها surtout et qui valide معناتها cette reconversion باش يقول اي انت تنجم تبيع دواء? Alors, ce qui est bien, c'est que quand on est recruté par un laboratoire ou une industrie pharmaceutique, c'est qu'il y a automatiquement des formations. Ils sont très bien organisés اللي تراهم même les médicaments enfin, entre les délégués مقسوم تلقاه il ou un territoire ou un secteur والا un principe de base يخدم عليه par rapport à des médicaments. معناها ما يخدمش par exemple thorax تلقاه maux de tête et d'autres médicaments de la santé, تلقاه il a une spécialité, تلقاه يبيع على un produit معين اللي la famille اللي تبعته الكل والا تلقاه على une série de médicaments qui ont la même composante ou le même effet. Ce qui fait que بعد, quand il va être formé, il va vraiment avoir en accéléré une formation sur les principes de ce médicament-là, sur les effets نتاعو هو. Et du coup, il va répéter la même chose à chaque fois. معناها ما تلقاهش يمشي avec une panoplie de 20 دواء وباش يبيع ال 20. باش يتخصص في médicament ولا une معناتها une famille معناتها نتاع عليه on a beaucoup نتاع médicaments. Dans des industries ولا des laboratoires pharmaceutiques ما تسمعش عندهم un délégué ولا ثلاثة ولا أربعة, تلقى عندهم برشا. Et avec des niveaux de seniorité, avec chaque niveau de seniorité, un niveau de délicatesse par rapport à la gamme اللي باش يبيعها. Mais اليوم نحكيو على un minimum de diplômes خاطر beaucoup de métiers حكينا فيهم على ناس autodidactes اللي تكونت ووصلت اليوم نحكيو على quand même un minimum de formation. Oui, il y a un minimum de formation, il y a un minimum de formation dans le domaine de la santé. Sont très rares ceux qui n'ont pas معناها ce diplôme dans la santé qui se retrouvent, mais ils existent là. Mais c'est des gens qui ont vraiment fait beaucoup d'efforts, c'est des gens qui ont vraiment fait beaucoup plus d'efforts que d'autres اللي يعرف déjà البدن شنو فيه, يعرف les composants تاع البدن حتى باش يحكي, il peut avoir le même discours qu'un médecin, il peut le comprendre ولا qu'un pharmacien باش يحكي معاه على des principes, على des termes techniques qui va lui donner de la crédibilité. Bien sûr. D'autres peuvent l'avoir, mais ça demande beaucoup de travail sur soi, beaucoup de documentation. والله أعلم ساعات documentation صحيحة ولا غلطة. Ouais, justement. ولازمو بالحق beaucoup d'efforts باش يخلط à ce niveau-là, mais c'est possible. اليوم شكون يعطي معناتها ال مش ال diplôme, je veux dire شكون يعطي statut نتاع ال délégué? C'est l'industrie. C'est l'industrie qui recrute. مش le ministère, donc c'est l'industrie. Non, c'est l'industrie. C'est l'industrie et elles sont différentes l'une de l'autre en termes de recrutement. La difficulté de ce recrutement, c'est que c'est des profils qui sont assez rares. C'est des profils qui ne sont pas forcément disponibles sur le marché. En même temps, ils sont très disponibles. C'est des gens qui ديما ils sont ouverts au marché, c'est des commerciaux. Ils ont beaucoup d'avantages sur les packages نتاعهم. Ils sont rémunérés aussi sur la force de vente اللي يعملوها, sur les médecins qu'ils arrivent à convertir ou les pharmacies qu'ils arrivent à convertir. Donc, عندهم aussi un territoire, un terrain, un grand champ تونس جمهورية تلقاه يخدم على une petite partie يحب يكبر في ال zone نتاعو. Donc ils ont beaucoup de challenges, beaucoup de parties variables, mais en même temps, si on entend l'autre parallèle نتاع les industries, les sociétés, ils se plaignent énormément de la confiance. C'est pas évident راك باش تعطيه كرهبة وباش تعطيه carburant باش تقول له برا. Bien sûr, معناها رانا نحكيو باقي نرجع نقول على الصحة، معناها الحاجة la plus délicate et معناتها c'est un droit fondamental, le droit à la santé. ما تنجمش تلعب بيه. معناها OK, un côté commercial وفما معناها concurrence ما بين les laboratoires, c'est normal aussi. معناتها فما les médicaments، فما les génériques نتاعهم، معناتها c'est énorme. فما côté معناتها اخلاقيات كبير هنا، فما éthique معناها كبيره هنا، معناها beaucoup d'éthique, donc ما تنجمش تعطي معناها ال statut هذا لاي حد. معناها اليوم انت معناتها de ton poste, est-ce que tu معناتها comment tu évalues les recrutements هذوما معناها؟ Ils sont très délicats. Très très délicats. Ils sont très délicats خاطر on est obligé de faire confiance à ce poste-là sans pour autant qu'on sache si la personne, on peut lui faire confiance ولا لا. معلش تعطي مفاتح كرهبة العبد ينجم يقعد نهار كامل في قهوة ويقول لك انا درت على 15 طبيب. D'ailleurs, il y a beaucoup de. La plupart des industries, تلقاهم ils verrouillent par un système de CRM. كي تمشي تعمل visite لازمك تقيد l'adresse واسم الطبيب ونمرو و il y a des coups de fil de vérification aussi derrière. وقداش من industrie ولا قداش من DRH تسمع بعد يقول لك والله كلمته وسالت عمره ما مشى له ولا ما جا حد حد. Et donc c'est très difficile de pouvoir suivre. Bon, comme tout commerciaux, mais là c'est beaucoup plus délicat خاطر تنجمش تحاسبه. تنجمش تشدو concrètement, elle a vraiment un suivi actif وتلقى روحك كانك تعاود في الخدمة. كان يقول لك شفت 15 طبيب, tu fais انت la pile de 15 هذوكم تستيفون تكلمهم الكل, c'est du répétitif. Ça sert à rien finalement. معناها باش هو يبيع sur terrain وتجي وراه معناها بالتليفون. Et malheureusement, c'est ce qui se passe aujourd'hui. D'ailleurs, il y a des postes de superviseurs. Donc, فوق كل délégué ولا كل visiteur تلقى un superviseur. Ah, c'est dommage en plus. Est-ce que معناتها d'abord tu dois vérifier que فاهم اش قاعد يعمل ولا لا هوني est-ce que Généralement, ما يسيبوهمش sur le marché sur كان ماهوش فاهم. Ça touche directement à la crédibilité du produit. Justement, معناتها انت من موقعك معناتها تحس لي ال laboratoire معناتها ما يسيب délégué اذا كانوا ماهوش médecin de formation بالطبيعه وكل الا ما يبدا متاكد اللي هو فاهم. Il maîtrise. Il maîtrise. Voilà, il maîtrise. Ils font de l'accompagnement. C'est une branche hiérarchique اللي تلقاها فيها c'est tout un, même le produit بيدو تلقى عنده un brand manager، تلقى عنده un chef produit، تلقى عنده un superviseur، تلقى عنده ساعات un sales عليه هو بركه اللي هو هذا عارف هذا عارف هذا, les délégués, des seniors et des intermédiaires et des juniors et des visiteurs, donc ما يخرجش forcément وحده من les visites الاولين, il va être accompagné. Les visites وين هو il va pouvoir exprimer والا vendre le produit, il va être accompagné d'une autre personne. ما يتسيب sur le terrain لما يبدا فاهم خاطر un médecin, on ne peut pas forcément lui expliquer حاجات غالطين sur le paquet. Il va trouver كيما يقولوا راه ما فماش complément هذاك alors que هو فما. Ça touche directement le produit. Bien sûr. Ça ne touchera concrètement au collaboratoire et à la crédibilité نتاعو. Donc ils font très attention par rapport à ça. Bien sûr. Mais c'est un problème. La période de formation, elle va coûter énormément d'argent, elle va coûter énormément de temps, elle va coûter un temps de formation اللي هو باش يخلص فيه sans pour autant être productif. بعد si il arrive à maîtriser un produit باش يحس روحو c'est bon ينجم يحلق, généralement il quitte pour trouver mieux ولا ils essayent de trouver mieux ولا يطلع il est pas forcément efficace et ça, c'est un problème pour beaucoup de laboratoires. Bien sûr. Donc investissement من جهة ال laboratoire, du côté معناتها من نتاع الطبيب يعني وال patient فما معناتها حكايه ثقه معناها وحكايه معناها متاكد من الدواء زاد اللي يبيع فيه ولا لا. معناتها برشا اخلاقيات معناها كيف ما كنا نقولوا. Donc اليوم هكا si tu veux معناتها évaluer le marché يعني اليوم les délégués كيفاش اليوم ال recrutement, est-ce que les laboratoires قاعدين يلقاو facilement les profils اللي يحبوا عليهم, surtout كان ماهمش من domaine de la santé? Est-ce que les recrutements ناجحين معناها بنسبه قداش اليوم؟ Alors je pense que يلقاو. Après, je pense que la phase la plus délicate, c'est l'évaluation. Là, dans ce recrutement là, je pense pas que معناها بالحق غدوه نهبط annonce تاع délégué médical باش نلقى نعرف لي انا باش نلقى. Après, باش نلقى des profils qui sont pas forcément délégués, باش نلقى des profils de visiteurs, تلقى certains critères اللي هو يحب عليهم, par exemple motorisé avec sa propre voiture mais juste avec le permis, là باش تحير. Mais généralement on trouve. Après, pour pouvoir les évaluer et dire est-ce que cette personne là, elle est vraiment de force commerciale, est-ce que cette personne là réellement كيفاش نبعثها باش تبعث لي un rapport اخر النهار اللي فيه elle a fait 20 visites عملتهم بالحق les 20 visites مش عملت 14 ولا 15, elle a commencé à 8 heures, elle a pas commencé à 10 heures. تنجم راك تقوم ساعتين تخدم من 3 ل 5. Bien sûr. تنجم ال carburant تحوس بيه ومن بعد تقول انا في ال carburant, je demande encore plus de carburant, je fais des visites. Donc il y a vraiment cette évaluation comportementale ومتاع الاخلاقيات principalement اللي elle doit être très scellée. La personne doit être sous une période d'essai اللي لازم شكون يتبع فيه لازم شكون معاه اللي نسايبوه avec une totale confiance pour pouvoir avoir des résultats derrière. Et encore, فما la partie technique. Bien Parce qu'on peut être un très bon pharmacien, un très bon médecin, mais بعد نتحط sur terrain pour vendre, j'y arriverai pas forcément. لا ça clairement الكلنا معناها في الخدمة تاعنا معناتها on peut avoir معناتها برشا skills اما تحطنا sur terrain باش نبيعوا توا ما نبيع لك حتى شيء. En plus هوني تتعامل مع طبيب, c'est délicat معناها طبيب priorité نتاعو صحة les patients نتاعو معناها باش تقنعوا voilà وقته. وقته. Exactement وقته معناها باش تقنعوا ولا ماكش باش تقنعوا انت معناها باش تكون انت بيدك عندك ثقه معناها و sûr من روحك معناها في اللي تحكي فيه وفاهم روحك ولا باش يقول لك. Tu dois nouer une très bonne relation. معناها le relationnel راهو il est important خاطر السكرتيره باش تدخلك. راك ماكش تدق على باب الطبيب وتدخل طول. Bien sûr. Donc il faut avoir un très bon relationnel من الباب. Et il faut avoir un très bon relationnel مع العساس اللوطاني باش يقول لك طبيب جاب طبيب ما جاش. Il faut avoir ses propres contacts باش تنجم تدخل السبيطار الفلاني ولا ال clinique الفلانيه باش تنجم تبيع matériel ولا باش تنجم تدخل pharmacie, c'est pareil. Il faut avoir ce tact, ce relationnel. والطبيب يقبلك ولا ما يقبلكش يسمعك ولا ما يسمعكش معناها c'est un tout حتى le fait d'être معناتها présentable هذيك معناتها نحكيو على domaine كل شيء فيه معناها être soigné, être نظيف, être fin كيما قلت انت معناها ال domaine le plus délicat في العالم معناتها هو. On dirait pas, mais oui. D'ailleurs انا قبل je faisais pas du tout attention, je savais pas que ça existait ni délégué, ni visiteur, ni conseiller, ni rien. من بعد كي وليت عرفت le métier هذاك, j'avais déjà recruté, on avait déjà vu ce genre de profil effectivement. كي ندخل ال cabinet نتاع الطبيب فماش مره ما نلقاش délégué قاعد بجنبي ولا visiteur قاعد بجنبي, mais je faisais beaucoup plus attention et c'est des gens اللي تلقاهم دخلوا قبلي مازالوا قاعدين بعدي. خاطر يستنى في وقتاش patient ما جاش ولا وقتاش الطبيب عنده 5 minutes de فضوى باش يدخل lui présente ce produit-là والا يحاول فماش ما ينجم يخلي un essai والا يخلي un échantillon du médicament pour que le médecin puisse l'essayer. D'ailleurs هذاك علاش كتدخل الطبيب تلقى عنده beaucoup d'échantillons de médicaments بحذاك. C'est les échantillons de délégués اللي يخليوه. Exactement معناتها اليوم فما معناتها كي تدخل délégué وباش تعمل له surtout formation, tu investis فما garantie ساعه انه معناتها يبيع لك الدواء هذاك ويعرف il le défend باش يكون هو l'intermédiaire نتاعك donc هو ال vitrine الوجه نتاع ال laboratoire pharmaceutique ما يضيعش وقت الطبيب معناها c'est un profil très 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 pointu. Pointu. Et il doit de l'autre côté être lazy commercial et chasseur, c'est-à-dire qu'il va devoir attaquer sur plusieurs fronts, faire beaucoup de nouvelles prospections. Mais de l'autre côté, il doit travailler sur la fidélisation et la partie analytique. خاطر انت طبيب كان اليوم مشيت له بعد نسيت عام ولا ستة شهور يجيه délégué اخر d'une autre boîte concurrente, il va lui vendre enfin, le même produit concurrent اللي عندك انت باش ينساك ويتعدى لغيرك. كيما انت طليت كيما غيرك. هذاك علاش le travail aussi du délégué, c'est d'aller rendre visite à ses médecins et à ceux avec qui il a signé ou à ceux qui sont aujourd'hui ses clients régulièrement, de les tenir au courant كان فما un principe باش يتبدل في le médicament بيدو ولا كان باش يخرجوا un nouveau médicament de la même famille ولا كان عندهم حاجه جديده ولا كان فما un congrès ولا حاجه par rapport à cette gamme médicamentaire. Donc c'est tout un process اللي لازمو لا يزي يشوف عباد جدد لا يزي il doit de l'autre côté fidéliser les anciens qu'il a et capituler اللي ذوكم باش يقعدوا يعملوا le même chiffre d'affaires. لازم يتبع ال chiffre نتاع اللي يعمل فيه كان مشى للطبيب هذاك الطبيب هذاك قداش عمل ال chiffre, la pharmacie هذيك قداش دخلت chiffre et de l'autre côté لازم il fait un rapport complet la direction générale. هذا اللي جايتك معناها خاطر ال rapport وال feedback عنده هو زاد معناها ça va dans les deux sens هو اللي يمشي يوصل معناها المعلومه وياخذ باش يرجع justement معناتها ال feedback ولا معناتها و les avis ما اش قلنا معناتها هو l'intermédiaire donc معناتها اليوم c'est quelqu'un لازم يكون ثقه نعاودوا معناتها ما تبيعش دواء كما تبيع تليفون ولا تبيع aspirateur, on est d'accord. Donc فما برشا ثقه برشا éthique برشا garantie نتاع qualité donc برشا برشا خدمه, c'est une quantité de boulot. Donc اليوم نحكيو على un minimum de bac plus 3. Un minimum, oui. Un minimum de bac plus 3, un minimum de force linguistique. Si on ne demande pas forcément à un délégué de maîtriser l'anglais, mais on demande à un délégué de maîtriser le français. D'avoir une très bonne présentation, d'être assez charismatique. Et d'avoir cette chaleur humaine. Qu'on le veuille ou pas, on est obligé d'être comme ça. On ne peut pas aller visiter 30-40 personnes par jour et ne pas avoir le قبول, ne pas avoir le تشالويش. تحب ولا تكره, on peut pas. خاطر من الباب راك عندك assistante باش تقول لك لا. فماش وطبيب مشوني وما تنجمش تدخلوا. معناها اليوم c'est un des piliers نتاع ال laboratoire pharmaceutique. فما un jargon معناها زاد scientifique، معناتها جاي من ال domaine ولا ماكش من ال domaine، médecin، kiné، شنو اير، technicien de la santé والا من domaine اخر، معناتها il faut maîtriser، il faut معناتها les éléments معناتها de base كما قلت انت، معناتها هذوك الكل لازمك تعرفهم، معناها ça nécessite pratiquement قرايه اخرى، معناها formation، قرايه تتسمى معناها. Exactement, c'est tout un investissement اللي باش يعملوا على روحه. Mais s'il arrive à le faire, il y a beaucoup d'opportunités d'évolution. Ça paye très bien. Ça donne beaucoup d'avantages. C'est un des métiers qui peut garantir facilement une voiture de fonction. على خاطر c'est un métier qui nécessite que la personne soit motorisée. نحكيو على une voiture de fonction في حقها مش في حقها. Il y a des industries qui donnent beaucoup d'avantages en termes de rémunération variable. Donc تنجم بالحق على قد ماك باش تعطي، على قد ماك باش تجيب، على قد ماك باش تاخذ. C'est un métier qui est évolutif, que ce soit dans le domaine commercial، معناها باش تطلع dans les rangs hiérarchiques, tu vas avoir une équipe, tu vas les manager. كيما تنجم تطلع في ال gamme elle-même, donc tu vas devenir chef produit. Et quand on parle de chef produit, c'est quelqu'un qui va gérer le produit mais qui l'a déjà vendu. Généralement, تلقى un chef produit, c'est un ancien délégué ou visiteur. Après, il y a ceux qui font marketing et qui ينقزوا من غادي. Mais برشا تلقاه il a tellement vendu le produit، اللي يعرفوا بالكدا، اللي يعرف les feedbacks نتاعو، donc يعرف من شنو اللي لازم يتبدل، من ال packaging كانوا قديم، من شنو ال notice لازم يكون موجود فيها، كان باش تحط في vitrine في pharmacie راهو هاو comment l'attirer, si ça va être une pancarte او كيفاش، surtout que les boîtes pharmaceutiques ne peuvent pas faire de publicité. Bien sûr. Publicité في التلفزه ولا في الراديو. Donc ils jouent sur autre chose. واحنا ديما نحكيو على ال formation continue، هذا معناتها الخدمه هذه بالذات لازم تكون فيها à jour، خاطر الدواء تتبدل، les technologies تتبدل، فما دواء تتنحى ساعه ساعه، molécule يقول لك هذايا ولات interdite وما عادش تستعملها وظهرت عندها معناها اضرارها اللي نجم من بعد معناتها زاد ترجع عليك، معناها يقول لك انت جيت ومعناتها وبعتها ب les avantages نتاعها، donc y a des risques à prendre، هذا كله داخل في ال profil وفي les affaires réglementaires en termes في ال pharma، اللي لازم هو بيدو يكون ديما في بالو بيهم، ديما على علم بشنو اللي قاعد يتزاد ويتنحى وشنو هما les interdictions اللي قاعدين يتعاملوا، باش يبدا aussi au courant au cas où يلقى روحه dans un congrès en train de discuter avec des médecins, il doit parler un certain jargon. Bien sûr. C'est pas des économistes de base, donc باش يلقى روحه يحكي على les nouveautés dans le monde de la pharma de la du pharmaceutique، باش يلقى روحه il doit être au courant de ce qui a changé, des médicaments qui ont été interdits, des essais جدد اللي قاعدين يتعاملوا، des médicaments pour des maladies اللي عمرهم ما تداويو اللي قاعدين يلقاو لهم في حال، des essais cliniques. Donc il doit être à jour par rapport à ça et à jour aussi sur les affaires réglementaires pour le فما un aspect juridique شويه، معناها هذاك معناها ils sont formés فيه نتصور معناها. Oui. Donc اليوم معناها pour conclure خديجه، معناتها sur le marché tunisien اليوم، est-ce que فما des besoins؟ معناتها est-ce que l'offre dépasse la demande والا العكس؟ وكما قلت انت ساعات معناها تلقى délégué من بعد في ال suivi، ومعناتها كي تعمل له ال formation وتتبعوا شويه sur terrain. هي l'offre, elle est égale à la demande اليوم. Il y a autant de délégués et de visiteurs qui cherchent, autant de boîtes et d'industries pharmaceutiques qui recrutent. La seule problématique, c'est le processus de recrutement. معناها ماكش تلقى مشكلة انك باش تلقى زوز ثلاثة أربعة délégués باش تعدي لهم 4 5 entretiens. Non, ça existe. Après, beaucoup de contrôle de référence، تعمل contrôle de référence، يقول لك لا راهو il est pas bien، لا ولا لا راهو ماهوش خد. C'est compliqué. Vraiment, ce qui est compliqué, c'est vraiment de réussir les étapes d'évaluation. C'est un métier اللي c'est pas forcément évident de faire from scratch من الأول. Donc, تلقى برشا تلاقوا يلوجوا على des délégués qui ont 2 ans d'expérience, 3 ans d'expérience, 4 ans d'expérience، خاطر c'est une certaine، يقول لك au moins فاهم، يعرف، خدم على la gamme هذيك حتى عند concurrent, mais au moins je sais que j'ai pas à le former. Beaucoup aujourd'hui hésitent à prendre des jeunes diplômés، يقول لك je vais former, former, après الله أعلم. Je forme et après je sais pas ce que je risque. Ça peut être une bonne comme une mauvaise surprise. Mais ils le font quand même. Bien sûr. Voilà. Donc si on veut suivre cette voie-là, il faut avoir beaucoup de volonté, beaucoup d'endurance et aussi aimer vendre, aimer le contact humain. Sans ça, ça sert absolument à rien du tout. Voilà, الخاصية نتاع الخدمة هذه اللي فيها جانب إنساني كبير على يتعلق بصحة الإنسان، وفيها الجانب ال commercial، ولازمك معناها tu concilies les deux وتلقى ال profil هذاك، ومعناتها وتكون عندك كما قلت أنت مش juste معناتها نحب نعمل formation نخدم شوية باش من بعد نمشي لبلاصة أخرى، mais معناها تكون تحب ماذا بيك تقعد معناها tu évolues dans le domaine هذايا معناها. Je sais pas si j'ai bien résumé. Oui, c'est exactement ça. خديجة أبو شندي، merci beaucoup. احنا نعاودوا نتقابلوا غدوة أما في Club DRH. Merci على الشغب، ميرسي سليم بن عمار اللي كنتوا grâce à lui تتفرجوا فينا على فيسبوك وعلى لينكدين. كانت معكم هجر بوجاعة في الميكرو، نخلي بلاصتي العزيز باشترزي.